Shakti. On day 4 of Navratri, we worship Kushmanda Devi, the radiant mother who creates the universe with her divine smile. She shines like the sun, filling all directions with warmth, energy, and joy. Today, let us learn shlokas 14th and 15th of the Mahishasuramardini Stotram, verses glowing with beauty, music, and nature, just like Kushmanda Devi herself. I am recording now. You don't want to listen to today's story? I want to listen. Okay, so let's begin with shloka number 14. Durga's face is as soft and pink as a lotus. Durga's face? Yeah, swans swim happily around her, singing like little flutes. She smiles and the whole lake glows with peace. Everyone feels calm just by looking at her. Peacocks spread their feathers and cuckoos sing near Durga. Monkey. She walks through the forest. And even hunters stop and listen to the music. What music? Nature itself makes songs wherever she goes. It feels like the whole forest is celebrating her. 15 Yes. or 14? 14 and 15. Okay. Kamalada lamala Kamalada Ramaya. Komala kanti Komalakanti. Kala kalitamala Kalakrimata. Kala Kala. Kalitamala Kalitala. Balalate Baklalate. Hey. Sakala vilasa Sakala Vila. Kala Kala. Nilaya Krama Nilaya Krama. Keli Kalat Kala. Kalaham Sakule Halahang Sakute. Alikula Sankula Alikula Sankula. Kuvalaya Kuvalaya. Mandala Mandaya. Mauli Miladva Maulili Balla. Kulali Kule Kulali Kule. Jaya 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 Jaya. Hey Mahishasura Partini. Ramyaka Partini Shaila Sute. Very good. Next one. Kalamuralirava Kalambura Revara. Vijita Kujita Vijita Kujita. Lajjita Kokila Lajjita Kukita. Manjurate Manjurate. Milita Milinda Milita Milinda. Manohara Manohara. Gunjita Gunditsa. Ranjita Shaila Gandita Saila. Nikunjagate Nikunjire. Gate Nijagana Ijagana. Bhuta Bhuta. Mahashabarigana Mashabagariga. Maha Maha. Shabarigana Shabarigana. Rangita Sambrita Rangrita Sambika. Kelitate Kelitate. Jaya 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 Jaya. Hey. Mahishasura Mardhini Mardini. Ramyaka Partini Shaila Sute. Very good. Now let's go to the line by line meaning of verse 14.
ಕಮಲದಲಾಮಲ ಕೋಮಲ ಕಾಂತಿ ಕಲಾಕಲಿತಾಮಲ ಭಾಲಲತೆ. O Devi, your shining forehead is as pure and soft as lotus petals. Sakala vilasa kala nilaya krama keli kalat kalaham sakule. You are the seat of all fine arts, surrounded by graceful swans. Alikula sankula kuvalaya mandala mauli milat bakulalikule. You are adorned with fragrant flowers and buzzing bees, filling the world with beauty. Jaya Jaya He Mahishasuramardhini Ramyakapartini Shailasute. Victory to you, Mahishasuramardhini, radiant daughter of the mountain. Now let's chant it twice, once flowing like a song and once slowly to savor the imagery. Kamaladala komala kanti kalakalitamala bhalalate. Sakala vilasa kala nilaya krama keli kalat kala hamsakule. Alikula sankula kuvalaya mandala mauli milat त्वकुलालिकुले. जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते. कमलदलामल कोमल कान्ति कलाकलितामल भाललते. सकल विलास कला निलय क्रम केली कलत कलहं सकुले. अलिकुल संकुल कुवलय मंडल मौलि मिलत बकुलालिकुले. जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते. Now let's go to the line by line meaning of the 15th shloka. Karamuralirava vijita kujita lajjita kokila manjumate. O Devi, the sound of your flute outshines even the sweetest cuckoo. Milita pulinda manohara gunjita ranjita shailani kunjagate. Hunters and villagers sing joyfully in your forest groves. Nijagana bhuta mahashabarigana satguna sambrita kelitale. The noble Shabari women of your retinue, full of devotion, dance and play at your side. Jaya Jaya He Mahishasuramardhini Ramyakapartini Shailasute. Victory to you, Mahishasuramardhini, radiant daughter of the mountain. Now let's chant this twice, joyfully first, then slowly to feel the music. Karamuralirava vijita kujita lajjita kokila manjumate. Milita pulinda manohara gunjita ranjita shailani kunjagate. Nijagana bhuta mahashabarigana satguna sambrita kelitale. Jaya Jaya He Mahishasuramardhini Ramyakapartini Shailasute. Karamuralirava vijita kujita lajjita
मञ्जुमते मिलितपुलिन्द मनोहर गुञ्जित रञ्जित शैलनिकुञ्जगते निजगणभूत महाशबरीगण सद्गुण संभृत केलितले जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते. We've now reached verses 14 and 15. Don't forget to revisit verses 1 to 7 and we can continue from verse 8 in this shloka. You can find the chanting of earlier episodes in the I or in the description below. Now let's chant from verse 8 to verse 15. धनुरनु संगरणक्षण संग परिस्फुरदंग नटत्कटके कनकपिशंग पृषत्कनिशंगर सद्भट शृंग हटावटुके कृतचतुरंग बलक्षितिरंग घटत् बहुरंग रटत् बटुके जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते सुरललनातततेयिततेयितताभिनयोदर नृत्यरते कृतकुकुतः कुकुतो गडदादिकतालकुतूहलगानरते धुधुकुट धुक्कुट धिम्धिमितध्वनि धीरमृदङ्गनिनादरते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते जय जय जप्य जये जय शब्दपरस्तुति तत्पर विश्वनुते झण झण झिञ्झिमि झिङ्कृतनूपुर सिञ्चित मोहित भूतपते नटित नटार्थ नटी नटनायक नाटक नाटित नाट्यरते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते ऐ सुमनः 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 सुमनोहर कान्तियुते श्रुतरजनी रजनी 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 रजनीकरवक्त्रवृते सुनयन विभ्रमर भ्रमर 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 भ्रमराधिपते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते महित महाहव मल्लमतल्लिक मल्लित रल्लक मल्लरते विरचित वल्लिक पल्लिक मल्लिक झिल्लिक बिल्लिक वर्कवृते शीतकृत फुल्लस मुल्लसितारुण तल्लज पल्लव सल्ललिते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते अविरल गन्धगलन्मदमेदुर मत्तमतङ्गजराजपते त्रिभुवनभूषण भूतकलानिधि रूपपयोनिधि राजसुते ऐ सुदती जनलालस मानस मोहन मन्मथ राजसुते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते
ಕಮಲದಲಾಮಲ ಕೋಮಲ ಕಾಂತಿಕಲಾ ಕಲಿತಾಮಲ ಭಾಲಲತೆ ಸಕಲ ವಿಲಾಸ ಕಲಾ ನಿಲಯೇ ಕ್ರಮಕೇಲಿ ಕಲಹಂಸಕುಲೆ ಅಲಿಕುಲ ಸಂಕುಲ ಕುವಲಯ ಮಂಡಲ ಮೌಲಿ ಮಿಲತ್ವಕುಲಾಲಿಕುಲೆ ಜಯ ಜಯ ಹೇ महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते करमुरलीरव वीजित कूजित लज्जित कोकिल मंजुरते मिलित मिलिंद मनोहर गुंजित रंजित शैल निकुंजगते निज गण भूत महाशबरी गणरंगण संवृत केलि तले जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते. On this fourth day of Navaratri, may Kushmanda Devi bless your home with light, warmth and endless energy. Just as she smiles and creates the universe, may you smile and create joy wherever you go. Like, share and subscribe so that Devi's blessings can spread to every corner of the world. Victory to Mahishasuramardini. Om Shakti.